Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gida ɲigo a do ngida ɲaxare. O warini joje i bon nono xisan kono xada. Ken palle xa haqilen ŋa di ba waxati ke be o ga ra Musa alayhi salam a do Alxadir xisa ke kono xa danŋa. Ken palle i goy goy ndo Musa alayhi salam baten ŋa i ga daga Alxadiri mundu. Ken ɲigo toxo ŋa ni joje i bon nono. Ken palle Musa alayhi salam fati halle. Ken palle Musa alayhi salam a ri na joje i bon nono toxo tu halle. A do joje bon nono ke be ga daga Alxadiri mundu dome. Ken palle joje bon nono a ri na ɲa xey fare kati Israil renmugu ya. A ri na waxati ɲa do Israil renmugu baten ŋa 40 ke sine ke noxondi. Ken palle 40 ke sine a ga ri na ɲeme waxati be ya. Ken palle joje bon nono a do Israil renmugu i ri na mandabari ke halle. Joje bon nono a ti Israil renmugu danŋa ŋa mulla na xa dema na Jerusalem ɲa xa xallen ŋa. Ti ɲamariye woyi. Israil renmugu i ri na joje bon nono jaabi ti ke ni mani ɲamariye ya. Joje bon nono a ti Israil renmugu danŋa i nta mulla sere ga ri di baten ŋa i katele soro ku kaja sere be ga ra i yaqe londi a ga ma talla. Yaxare ke be a ga mulla na lemmu kita do a baten ŋa. A ti nta mulla ken cire a ga ri do n baten ŋa gajaŋe ke noxondi. A ti barina ken cire gajaŋe ke noxondi a haqilen ŋa ri toxo do i yaqe ke a baten ŋa. Ken palle joje bon nono a ti xadi i nta mulla sere ga ri di baten ŋa sere be ga ra kancindi a ga ma dalla a ga ma duta i ka ke siginden ŋa. Ko a kama a ga ma duta i ka ke taganden ŋa. I nta mulla ken kama ŋa ri ndi baten ŋa barina a kama ne a haqilen na do ntoxo do i ka ke a baten ŋa. A ti xadi i nta mulla sere ga ri ndi baten ŋa gajaŋe ke noxondi sere be ga ra naburu siginton gubon toxo du halle. Naburu siginto ku benu ga ri ni jidi a danŋa. Nta mulla ken kama ne xa ga ri di baten ŋa barina a xa haqila toxon do i naburu ku baten ŋa. Joje bon nono a wa soro mulla di baten ŋa gajaŋe ke noxondi soro ku benu fankandi noxondi. A do sere benu dudu waxtonte ŋa ni. A wa mulla soro li di baten ŋa gajaŋe ke noxondi soro benu duna ga nta liŋi danŋa. Ken palle joje bon nono a ri ni i armenu kusu ka homeyi. A ri na kille laga i ga telle Jerusalem banŋen ŋa, Palestine noxon ŋa. I ga telle ɲe banŋen ŋa, ɲe be Allahu subhanahu wa taala ɲe be barkandi. I wa kille noxondi, i wa telle Jerusalem banŋen ŋa. Soro yogonu ri na ɲe ke daga ti fankan ŋa, Israil renmugu i ga lante rono ɲe ke noxondi. Israil renmugu i wa mulla lo ɲe ke yaxen kamma, mais soro ku benu ga no ŋa i rante rono i maxa. I ɲa mulla lo ɲe ke yaxen kamma, moxon cudi me i rante rono soro ku maxa. Israil renmugu i ra xasu tumme ya taxun debe ke raqen ŋa. I kontorono soro ku benu ga debe ke noxondi, i kontorono soro ku maxa. I ra ke waxtu su taxunu i kontorono. Xibari ke ri na li nan koti maxa, barina i ra xasu tumme ya i kontorono. I ga ri na muɲi ken kamma waxati be, Allahu subhanahu wa taala li ni dema. I do soro ku i warini gaja. Allahu subhanahu wa taala li ni dema na li joje bon nono tundi tayi nanti i n gaja. Soro ku benu ga no ŋa i ga lawi bakka moxon be, Israil renmugu i ga lawi tirene Jerusalem ɲe ke yaxen kamma moxon be. Gajaŋe ke a ga joppe kotan be, soro 12000 hadamarenme ke ɲa n kara a kotan ŋa. Ko do Israil renmugu na yi i ga soro ku gajaŋa. Allahu subhanahu wa taala xey fare joje e bon nono. Gajaŋe ke a ri nan dalla soro ŋa kamma doxo kalla gajaŋe ke noxondi. Mais soro benu wari kara gajaŋe ke noxondi kulli ɲa xo seydun puru moxo ŋa. Soro ku i ri nan bara i yonkin ŋa i ga lawa Jerusalem ɲaana i xallen ŋa moxon be. Israil renmugu benu ga kanna Allahu subhanahu wa taala ŋa, i do joje bon nono, i do soro ku kamma nan gaja. I ga lawa ɲe kita ɲe be Allahu subhanahu wa taala ŋa barkandi ke ŋa ni ɲe be toxo ŋa ni Baitul Maqdis. Ɲe ke be Allahu subhanahu wa taala xey faron juga ɲe be mulla moxo siri. Ken palle i do gajaŋe ke ame gajaŋe ke noxondi waxate warini Israil renmugu maxa. Ken ni kan ŋaxati i hayi juma kota ɲani. I wa juma kotandi kiye ke a wa mulla nan xenu. O suwatu juma N kiye ŋa na xemu, a yille ŋa na kari, o wa riini sibiti noxon di. Sibitin kota ŋa, Israil renmu ku i nta gollini sibitin kota ŋa. Barna Allahu subhanahu wa ta'ala ndi ɲamari nanti maxa golli sibitin kota ŋa. Barna Allahu subhanahu wa ta'ala a di ɲamari xali nanti i do soro ku maxa gaja sibitin kota ŋa. Ken palle Israil renmu ku i ri na du toxo joje bonnu nda ŋa. O joje, o na mani ɲaana ken parni xenu, o wa riini sibitin kota ŋa, o na mani ɲaana. I da me joje bonnu nda ŋa, ken parni xenu, wuron parni do, i wa riini sibiti ŋa, i na mani ɲaana. Barna, ke ken da xenu, wuron ŋa na ro, i wa gajaŋe ke raqen cigindini. Ken palle joje bonnun a ri na ken payi kamu noxon di. Ken palle joje bonnun a ri nan toxo a ga sehene kiyen nda ŋa. Joje bonnun a ya ɲi xey fare hana be ga sehe kiyen nda ŋa. Ken palle joje bonnun a ri na kiye ke tirindi hoye goyi. Allahu subhanahu wa ta'ala xey fare joje bonnun a ri na du toxo kiyen nda ŋa. A ri na du toxo kiye ke da ŋa nanti an cigi i baten noxon di. A ri na du toxo a ti a an ken kiye ke, a ti n ke joje bonnun Allahu subhanahu wa ta'ala ɲamare ɲa ni maxa. A ti an ken kiye ke xa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲamare ɲa na n xa maxa. A ti n ke joje bonnun ni Allahu subhanahu wa ta'ala taga ho ɲa yi, an ken kiye ke xa ni Allahu subhanahu wa ta'ala taga ho ɲa yi. A ti n ke na n ken kiye su na i na Allahu subhanahu wa ta'ala baane a batu. O su na i na Allahu subhanahu wa ta'ala ɲamare ɲa batu. Allahu subhanahu wa ta'ala ndi ken ɲamari ti hoyi, a ra ken kiye xa ɲamari ti hoya. A ri na toxo Allahu subhanahu wa ta'ala nanti, o Allah, ke ke sigindi na ŋa ti waxati honneya. Allahu subhanahu wa ta'ala ma demu ke ke sigindi abada sere su da ŋa. A ga nta tu joje bonnunu baane da ŋa. O Allah. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala i na ke ke sigindi joje bonnun da ŋa waxati ya. Ma joje bonnun do Israil renmu ku ye kati soro ku da ŋa waxati be ya. Ti Allahu subhanahu wa ta'ala ɲamaren da. Allahu akbar. Xa ma ke ke wori ba a sigi ko da ŋa. Ke ke nan cigi joje bonnun da ŋa a do Israil renmu ku da ŋa. Ke ni Allahu subhanahu wa ta'ala kawane ɲa tini da ke xey fare joje bonnun ya. Ken palle joje bonnun a do Israil renmu ku i ri na Jerusalem kita na ɲi xallen ŋa. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala li na ɲamare wo kini Israil renmu ku ya. Nanti i ga na i rono Jerusalem ɲe ke yaxen kamma, i sujudinte na lo Allahu subhanahu wa ta'ala baane da ŋa. Nanti i jujudi ken Allahu subhanahu wa ta'ala baane da ŋa, i nti o Allah, yampo ku do o junubunu ku su maxa. Nanti o Allah, yampo ku maxa. Yampo o do junubunu ku maxa. Joje bonnun a ti da ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala a ra xa ɲamari ti ke yi, barna Jerusalem ni ɲe barkante ŋa ni Allahu subhanahu wa ta'ala noxu ŋa. A ti barna noxu barkante noxun be soro benu ga ri ni bire a noxon di. Allahu subhanahu wa ta'ala li ɲamari ti ke yi nanti i ga na rono Jerusalem ɲe ɲaxen kamma i sujudinte na lo ken Allahu subhanahu wa ta'ala baane da. Nanti i ga na i rono ke ɲe barkante noxon di i na yampaye mundu Allahu subhanahu wa ta'ala maxa ti junubunu. Mais Israil renmu ku i ri nan canko xadi. I ga rono Jerusalem noxon di i ri ni halle koyi Allahu subhanahu wa ta'ala ŋa, i ga kamana ko Allahu subhanahu wa ta'ala da ŋa. Au lieu que nanti na yampaye mundu Allahu subhanahu wa ta'ala maxa, Allahu subhanahu wa ta'ala ŋa ɲamari tayi moxon be, i ri na digame tana ko Allahu subhanahu wa ta'ala da ŋa, i ga hokko na Allahu subhanahu wa ta'ala da ŋa, i toxo ti ɲono ko, ɲono ko. I ga kamana hokko Allahu subhanahu wa ta'ala ndi i ɲamare da ŋa, o Allah. Sino Allah subhanahu wa ta'ala ni li a ga ɲamare nanti i ga rono Jerusalem ɲe ke yaxen kamma, i sujudinte na lo ken Allah subhanahu wa ta'ala baane da ŋa, i na yampaye mundu maxa. I ri na Allahu subhanahu wa ta'ala ɲamare ɲe ɲelema i du maxa, i ga kamana hokko Allah subhanahu wa ta'ala nanti ɲono ko, ɲono ko, ɲono ko. I ga kamana loxo maxa la, i ga kamana loxo maxa nta wonki Allahu subhanahu wa ta'ala, i ga kamana a ɲamare mono ni da mi ti ɲono ko, ɲono ko. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala li ni yanga xate go yanqandi i kamma. Ken yanga xate ni mani? Allahu subhanahu wa ta'ala li na jangiro go wari i kamma. Ken jangiro a wa kamana seren be n gari i noxon di. Allah subhanahu wa ta'ala li na ke jangiro bure yanqandi kamma, barna i loxo maxa nta wo ke be ga ɲi Allah subhanahu wa ta'ala kamma, i ga ɲi hokkono Allah subhanahu wa ta'ala na. Ken palle Israil renmu ku i ri nan toxo Jerusalem banŋe ŋa ma sina late ke be noxon di. A do kuta kebe kebe noxon di. Waxati su Allahu subhanahu wa ta'ala ga na xey faren xey Israil renmu ku ya. Ma i na biraski ndo xefare ke baten ŋa, ku be ga i na xefare ke i na kari. Israeli renmu ku i ɲi kundu yi, i na xefaru ku i ni kuta u be ga i na xefaru ku kari. Noxo wa Palestine noxon di, i ra 70 xefare, i ra ken ɲa kari ken noxo ya. Allahu akbar. I ra Allahu subhanahu wa taala xefaren ke be n kari noxo. Ken palle Israeli renmu ku i dalla Palestine ɲeke yaxen kamma ma Sina date ke be noxon di. I ga Jérusalem ɲeke yaxen kamma, i ga kamana xefarun gobon toro, i ga xefarun karini moxon be ga liŋi danŋa. Kun xefaru noxon di. Ken palle Allahu subhanahu wa taala na hoyogo ɲa Israeli renmu ku ya. A ri na hoyogo ɲa ni toxo Jérusalem ɲeke yaxen kamma. Yugo yogo ri a toxo Nabucodonosor, Babiloni hankama xoore ŋa ɲi yugo ke ya. A ri na Israeli renmu ku gaja. Wa kamana Israeli renmu ku kari moxon be ga liŋa danŋa, a ni yaxu lagi ya. Yugo ke hankama ke a ma Israeli renmu ku a mi wara ti deje ŋa, a ri ni yonkin toro moxo siri. Wa kamana Israeli renmu ku a wi karini moxon be ga liŋa danŋa. Ma yugo ke ga ri na Israeli renmu ku bagandi Baitul Maqdis noxon di. I ga ri bogu waxati be, Allahu subhanahu wa taala na xefare wo xey Israeli renmu ku ya, a toxo ŋa ni Samiyali. Ken ni Allahu subhanahu wa taala xefare wa yi xadi a ga da xey Israeli renmu ku ya, a toxo ŋa ni Samiyali. Allahu subhanahu wa taala ŋa duŋe, mo ga ri Samiyali xa xisan kono xa danŋa, noxo tana i na ko xa danŋa, kon Samiyali ya. I ra xunne ni o xisa ke ɲamanta yo maxa, ŋida ɲigo a do ŋida ɲaxare. Ya Rabbi, Alla ga ndi ge da xasu kahumanten korosi. Alla wa tana waxatana koyi mo ga dangi ti Samiyali xa xisan xa danŋa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.